Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk günüm ve çok heyecanlıyım. Önce kendimi size tanıtayım. Adım Onur, soyadım Sarı. Önceden Trabzon'da yaşıyordum. Sonra Kocaeli'ye taşındım. Babamın işine gitti. Ve bugün YouTube'daki ilk film olduğu için çok heyecanlıyım. O yüzden zor konuşuyor olabilirim. Yani ben yavaş yavaş alışacağım. Evet arkadaşlar, bugün kendimi tanıttım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.